Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Професси пӗлӗвне тӗнче стандарчӗпе Вӗрентӳ министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче специалистсен шайне ӳстерессине сӳтсе яврӗҫ. 74 ҫултан канлӗх тупнӑ. Патӑрьел районӗнче Ржев хулине хӳтӗленӗ салтака пытарчӗҫ. Пулас строительсен тупӑшӑвӗ республикӑра ӗҫ профессийӗсен фестивалӗ малалла пырать. Хӑйсен ӑсталӑхне студентсем кӑтартаҫҫӗ. Паян уйрӑмах кирлӗ специалистсене пӗтӗм халӑхсен стандарчӗпе килӗшӳллӗн хатӗрлемелле. Республикӑри вӗрентӳ тытӑмӗ ҫак енӗпе мӗнле ӗҫлӗ? Кун пирки профильлӗ министерствӑн коллегийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Раҫҫейри регионсем кадрсем хатӗрлессипе ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑ. Пысӑк технологипе усӑ курма пӗлекен специалистсем ытларах кирлӗ. Кун пирки ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ Ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ. Чӑваш Енре ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма хыснаран сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ пухакансем хӑйсен пӗлӗвне тӗрлӗ енлӗ туптаҫҫӗ. Ӑна валли мӗнпур услови пур, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ача-пӑча технопаркне пуҫарнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче инженерсен центрне хута яма палӑртнӑ. Шупашкарти электромеханика колледжӗнче регионсем хушшинчи центр пуласси те паллӑ. Ларӑва пухӑннисем студентсене час-часах предприятисене илсе ҫӳремеллине каларӗҫ. Унта шӑпах квалификацие ӳстерме меллӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев Чӑваш Енри техникумсемпе колледжсене тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма ҫулсерен пӗр миллиард тенкӗ ытла тӑкакланине каларӗ. Йывӑрлӑх кӑларса тӑратакан ыйтусем те пур. Вӗсенчен пӗри ял тӑрӑхӗсенче специалистсем ҫитменни. Пӗлӳ учрежденисене вӗренме кӗрессипе йывӑрлӑх ҫук. Анчах та хатӗр специалистсем тӑван ялне таврӑнмаҫҫӗ. Вӗсене яла илӗртмелли майсем тупмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн улттӑмӗш йышӗ пӗрремӗш канашлӑва пухӑнчӗ. Вӗсем комисси председательне суйларӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пиллӗкмӗш йышӗ 2011-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Хыҫра вуншар суйлав кампанийӗ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене Хисеп хучӗсемпе кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑпа чысларӗҫ. Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Антон Лопатин палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енри комисси ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ку таранччен ӳпкевсем пулман. Антон Лопатин Михаил Игнатьева пур партипе те пӗртан ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Иртнӗ суйлавсене ӑнӑҫлӑ ирттерсе янине палӑртрӗ. Улттӑмӗш тӗп суйлав комиссийӗн йышне 12 ҫын кӗрет. Вӗсенчен улттӑшӗ партисен регионти уйрӑмӗн членӗсем, тӑваттӑшӗ общество организацийӗсен хастарӗсем, иккӗшне Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗ сӗннӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн членӗсем председателе палӑртрӗҫ. Унӑн кандидатурине Раҫҫейри тӗп суйлав комиссийӗ сӗннӗ. Чылайӑшӗ Александр Цветковшӑн сасӑланӑ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Петр Куприн, секретарӗ Сергей Тарасов. Комисси умӗнче калӑпӑшлӑ ӗҫ. 2018-мӗш ҫулта Раҫҫей Президентне суйламалла. Халӗ вӗсем шӑпах ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ мероприятие хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Ҫӗнӗ ҫулччен тепӗр 23 кун. Ҫак уяв тӗлне кашниех хӑйӗн кил-ҫуртне илемлетме васкать. Предприятисем те хӑйсен умне капӑрлатаҫҫӗ. Шупашкар уява хатӗр-и? Алексей Ладыков тӗрӗслевпе тухрӗ. Тӗп хуламӑрта Ҫӗнӗ ҫул тӗлне 72 чӑрӑш хитрелетсе лартнӑ. 102 чарӑнӑва уяв ячӗпе чӑвашла та вырӑсла саламсем вырнаҫтарнӑ. Лакрей вӑрманӗнче вара каток пӑрлантарнӑ. Ачасене йӑпанмалӑх икӗ тӑвайкки тунӑ. Шӑнсан вӗри чей ӗҫме май пур. Хӗрлӗ тӳрем Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп лапамӗ. Кунта 14 метр ҫӳллӗш чӑрӑш саркаланса ларать. Хӗл Мучи ҫурчӗ те часах пӗчӗк хӑнасене йышӑнма пуҫлӗ. Хулан тӗп катокӗ те пурне те йышӑнма хатӗр. Алексей Ладыков предприяти ертӳҫисене хӑйсен таврашӗнчи ҫуртсене илемлетме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов. Алӑпа ӗҫлеме пӗлекен нихӑҫан та шавусӑр юлмӗ теҫҫӗ вӗсем. Ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвӗнче кирпӗч хуракансемпе плиточниксем тата малярсем ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумӗ виҫӗ кунлӑх ӑмӑрту лапамӗ пулса тӑчӗ. Кирпӗч хума пӗлекенсем хушшинче чи ҫивӗч тупӑшу. Кунта хутшӑнакансем йышлӑ. Хальлӗхе вӗсем ҫурт кӑшкарӗн макетне кӑна тӑваҫҫӗ пулсан, малашне Иван Бойкин пысӑк стройкӑсене хутшӑнма ӗмӗтленет. Ӑста ашшӗнчен тӗслӗх илсе пулас платник мӗн пӗчӗкрен ӗҫ хатӗрӗсене алӑран ямасть. Хальхи пурнӑҫра строитель ӗҫӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн халь ҫуртсем те строительство тӑваҫҫӗ питӗ нумай. Ӗҫсӗр. Ӗҫсӗр ӗҫ кашнинчех кирлӗ пулать. Пӗрремӗш ӗҫ Архангельское поселокӗнчи кермен макечӗ. Ӑна каччӑсем 10 сехет купаланӑ. Хыҫҫӑнах иккӗмӗш модуле тума пикеннӗ. Ултӑ сехет хушшинче мастерока сӑнлакан хӳме хӑпартмалла вӗсен. Чемпионат пуҫлансассӑнах кӑштах ҫӑмӑлтарах пек туйӑнатчӗҫ. Ну, халь заданисем йывӑрланса пыраҫҫӗ. Темиҫе тӗрлӗ кирпӗчпе ӗҫлемелле пулать, темиҫе тӗрлӗ размер кирпӗчсемпе, ну, касса мӗн туса вӗсене разный ӳкерчӗксем, фигурӑсем тумалли заданисем халь. Ҫавӑнпа та кӑштах йывӑртарах ачасене нумай пӗлмелле вӗсен. Ку пӳлӗмре те ӗҫ самантлӑха та лӑпланмасть. Плиткӑран йӑх-несӗл йывӑҫҫине хурса пӗтерме шутлӑ минутсем юлнӑ. Анастасия Иванова каччӑсене те хыҫа хӑварнӑ. Архитектор пулса ӗҫлекен пиччӗшӗнчен тӗслӗх илсе Настя та строительство ӗҫне туртӑннӑ. Ку хӗр ӗҫӗ мар тесе нихӑҫан та тиркесе тӑмасть вӑл. Ҫак ӑмӑртӑва эпӗ ҫӗнтерме килнӗ, ҫавӑнпа ҫак ӗҫе эпӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗм. Мӗншӗн тесен манӑн Раҫҫей конкурсне лекес килет. Мана 18 ҫул ҫеҫ пулсассӑн та эпӗ хӗр арҫын ачасен ӗҫне ӗҫлеме лайӑх пӗлетӗп. Тӗслӗхрен, вот, плиткӑпа облицовка тума пӗлетӗп, кирпич хурма пӗлетӗп, штукатурка тума пӗлетӗп, маляр ӗҫӗсене тума пӗлетӗп. Малярсен ӑмӑртӑвне Настя хальлӗхе хутшӑнмасть-ха. Ҫамрӑксем ку енӗпе пӗрремӗш хут хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Обой тӗрӗс ҫыпӑҫтармалла-и, темиҫе тӗслӗ сӑрӑпа сӑрламалла-и, хӳме ҫинче ӳкермелле-и – вӗсем пур ӗҫе те тума пӗлеҫҫӗ. Вӗрентекенсем вара ӑмӑртура профессисен шутне хушнӑран ҫамрӑксен ӑсталӑхӗ ӳссе пынине шанса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Куславккара ултӑ ҫын сӗрӗм тивнипе больницӑна лекнӗ. Вӗсен хушшинче икӗ ача. Ӗнер каҫхине ҫанталӑк сивӗтнипе кил хуҫи газа вӑйлӑрах янӑ. Анчах та сӗрӗм пӳрте тухнӑ. Аслисем вӑранса васкавлӑ пулӑшу чӗнейнӗ. Ҫуртра пурӑнакансем пурте сывӑ, халӗ больницӑра сипленеҫҫӗ. Иккӗшне паян Шупашкара куҫарнӑ. Тӗрӗслев палӑртнӑ тӑрӑх, газ кӑмаки юсавлӑ пулнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви тӗтӗм ҫулӗсене тасатмаллине, газ пӑрӑхӗсене вӑхӑтра тӗрӗслеттермеллине аса илтерет. Никам та манӑҫман, нимӗн те манӑҫман. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул иртнӗ пулин те шырав ушкӑнӗсем хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен кӗлеткисене тупса тӑван ене тавӑраҫҫӗ, ӗмӗрлӗхех канлӗх кӳреҫҫӗ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхальсем 74 ҫул ӗнтӗ Константин Савельева ятсӑр салтаксемпе пӗр шӑтӑкра выртать тесе ӗненнӗ. 1942 ҫул. Икӗ эрне шарлаттарнӑ кӗрхи ҫумӑрсене пула танксем шурлӑхсене путса юлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне кӑларса, пур-ҫук ҫӑмӑл техникӑпа пирӗн салтаксем атакӑна талпӑнаҫҫӗ. Ржев хулине хупӑрлакан Полунина ялне илессишӗн ҫӗкленнисен ретӗнче 37-ри чӑваш Константин Савельев мотострелоксен иккӗмӗш дивизийӗн салтакӗ те пулнӑ. 33-мӗш хушу уншӑн юлашки пулса тухать. Тупасса шаннӑ пекех тавҫӑруллӑ чӑваш салтакӗ ятне-хушаматне хут татки ҫине ҫырса нимӗҫ гильзи ӑшне пытарать. Шӑпах ӑна, шыв витеймен, ҫӗрӗшеймен шанчӑка, 74 ҫултан ака-суха туса пурӑннӑ уйра шыравҫӑсен детекторӗ асӑрхать. Шкул ачисем, студентсем, военкомат ӗҫченӗсем, архив ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе вӑрҫӑ докуменчӗсене чылай халь интернетсене кӗртеҫҫӗ. Хамӑрӑн тӑвансем пирки ҫавӑнта шыраса тухма пулать. Паян 74 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ Николай Константин Николаевич тӑван ялне таврӑнса тӑван ҫӗр ӑшне кӗрет. Полунинӑри уйра пӗтӗмпе миллиона яхӑн совет салтакӗ пуҫне хунӑ. Стрелоксен 139-мӗш дивизинче кӑна 70 проценчӗ чӑвашсем. Ытларахӑшӗ паянхи ырлӑхшӑн ҫапӑҫса ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Чӑнахах та каларӑш никам та манӑҫман, никам нимӗн те манӑҫман тени тӳрре килет. Паянхи ҫамрӑксемшӗн, шкул ачисемшӗн патриотла воспитани парас ҫӗрте шыравҫӑсен ӗҫӗсем, паянхи митинг пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Пирӗн Тӑван ҫӗршывӑн историне, унӑн кашни страницине, паттӑрсене пирӗн манмалла мар, паттӑрсене ятран пӗлмелле. Паттӑрла ҫапӑҫса куҫне хупнӑ Николай Савельева Нӑрваш Шӑхальсем паянхи салтаксем чыс парса юлашки ҫула ӑсатаҫҫӗ. Ҫапла Мускаври Ҫӗнтерӳ тата Шупашкарти Веда шырав ушкӑнӗсен тӳпипе хыпарсӑр ҫухалнӑ салтак тӑван ҫӗрте ӗмӗрлӗхех канӑҫлӑх тупрӗ. Огонь! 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 Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Родион Архипов, Олег Якимов. Вӗсем саккуна, чӑнлӑха тата тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юристсене професси уявӗпе тата ҫывхарса килекен Конституци кунӗпе саламларӗ. Этемӗн тата граждансен ирӗклӗхӗсене ҫирӗплетекен тӗп документа Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе 1993 ҫулхи раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче йышӑннӑ. Чӑваш Республикин хальхи Конституцине вара 1994 ҫулта ҫырма пуҫланӑ. Документа 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗ йышӑннӑ. Конституципе килӗшӳллӗн граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсене пурнӑҫланине вара юристсем тимлеҫҫӗ. Юридици консультанчӗсем, нотариуссем, прокурорсемпе судьясем, адвокатсем вӗсенчен кашниех этемӗн кулленхи пурнӑҫӗнче шӑпинче пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев ҫак тытӑмра ӗҫлекенсене саккун хушакан тӗрӗслӗхе тытса пынӑшӑн тав турӗ, хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ ертсе пынипе несӗлсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫӳрени пирки хамӑр кӑларӑмсенче пӗрре мар каласа панӑччӗ. Халӗ кун пирки аваллӑхран пуласлӑха кӗнекене вуласа пӗлме пулать. Унта Николай Смирнов-Шумер автор Крымри чӑвашсен пӗрремӗш акатуйӗ ҫинчен те ҫырса парать. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. 1997 ҫултанпа пӑлхарсенче хунавланнӑ чӑвашсем хӑйсен тымарне шыраса ҫул ҫӳреве тухаҫҫӗ. Несӗлсем вырӑнтан вырӑна куҫни паллӑ. Вӗсен ҫул-йӗрӗпе чунташсем Пӑлхар, Сӑвар, Пӳлер хуласене, Пушкӑрт, Кавказ тӑрӑхӗсене, Иранпа Азербайджан чиккине те ҫитнӗ. Тӑван халӑх кун-ҫулне тӗпчекенсем пулса курнӑ вырӑнсенче юпасем лартса хӑвараҫҫӗ. Пӗлтӗр шыраса тупрӑмӑр, аран-аран тейӗпӗр, хамӑрӑн Шупашкарӑн аслашшӗне хулине. Енчен те эпир пӗлетпӗр, Шупашкара эпир куҫса килнӗ Сӑвар хулашӗнчен калӑпӑр. Вӑрӑх ертсе пынипе кунта эпир мусульман тӗнне йышӑнас мар тесе Сӑвар хулине пӑрахса кунта куҫса килетпӗр те ҫак Шупашкар тӗлӗнче вӗсем лартаҫҫӗ хула, ӑна хӑйсем вӗсем пӗчӗк Сӑвар теҫҫӗ, вӗтӗ Сӑвар. Николай Смирнов-Шумер ҫак ҫул ҫӳреве пӗрре мар тухнӑ. Ҫавӑнпа та кӗнекере ҫак вырӑнсем пирки витӗмлӗ каласа парать. Пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса тӑван халӑх историнчи ҫӗнӗ страницӑсене уҫни ҫамрӑксемшӗн те паха. Кайрӑмӑр. Питӗ чаплӑн ларать ялтӑртатса палӑк. Эсӗ ӑна куртӑн. Ӑна Купрат ханпа вӑл Купрат хан ҫиччӗмӗш ӗмӗрте Фанагорине хӑйӗн центрӗ тунӑ. Аслӑ Пӑлхар ҫӗршывӗн чи пысӑк ханӗ пулнӑ. Унӑн ывӑлӗсем Аспарух Кӑтра патша юнашар. Кӑтра патшан тӗпӗсем ӗнтӗ эпӗр пулатпӑр. Аспарух хӑйӗн йӑхӗсене хазарсем тапӑннӑ хыҫҫӑн илсе кайнӑ хальхи Дунай ҫине. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Олег Цыпленков. Республикӑри IT енӗпе ӗҫлекен компанисем тытӑм аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта IT-линк виҫҫӗмӗш форум иртрӗ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Форума «Инфолинк» компани пуҫарнӑ. Вӑл кашни ҫул анлӑланса пырать. IT-компани ӗҫченӗсемсӗр пуҫне унта влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем тата халӑх хастарӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ытти хуларан килнисем те йышлӑ. Форума ятарласа раштав уйӑхӗнче ирттереҫҫӗ. Кун пек ҫитес ҫулхи ӗҫ-хӗле палӑртма меллӗ. Республикӑри IT-тытӑм мӗнле аталанассине шӑпах ҫак форумра курма май пур та. Иртнӗ ҫула та пӗтӗмлетрӗҫ. Информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов Чӑваш Республикинче информаци технологийӗсем ассоциаци тата ятарлӑ центр хута кайнине пӗлтерчӗ. Патшалӑх информаци тытӑмӗн регионти сегментне пурнӑҫланӑ. Вӑл ачасем пирки ЗАГСра, пенси фондӗнче тата миграци службинче упранакан мӗнпур информацие пухӗ. Ҫапла майпа ашшӗ-амӑшӗн ку е вӑл ҫӑмӑллӑха илес тесен документ пуҫтарса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Унсӑр пуҫне ача сачӗсемпе шкулсен строительствине шайлаштарма май парӗ. Кӑҫал форумра виҫӗ лапам ӗҫлерӗ, пурӗ 32 спикер сӑмах илчӗ. Темӑсем те анлӑ пулчӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх чи ҫивӗччисенчен пӗри. Wi-Fi сечӗсене пӗрлештересси, бизнеспа право органӗсен хушшинчи ҫыхӑну. Компанисем ку енӗпе халиччен мӗн ӗҫленине каласа пачӗҫ. Ку ӗҫре техника хӑвачӗ пӗлтерӗшлӗ пулин те ҫав-ҫавах ҫын пӗрремӗш вырӑнта. Специалистсене пӗрмай вӗрентмелле, вӗсемпе тӗл пулса ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явмалла. Форум шӑпах пурне те пӗр лаптӑкра пуҫтарса пӗр тан калаҫу йӗркелеме май парать те. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ техникӑсене тата программӑсене пахалама май пулчӗ кунта. 2030-мӗш ҫулти Чӑваш Енӗн сӑн-сӑпатне калӑплакансен шутӗнче усламҫӑсенчен пуҫласа сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ, экономика тилхепине тытса пыракансем таранах. Вӗсен тӗп тӗллевӗ теветкеллӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртесси, пулас кун уттипе шайлашуллӑ ӗҫсем пуҫарасси. Ман шутпа, хамӑр республикӑна валли ҫӗнӗ меслетсем шыраса тупса пӗрле пуҫтарӑнса ӑсчахсемпе е ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑк ҫынсемпе ҫӗнӗ ответсем шыраса тупса малалла кайма пулать. Паллах, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсене чӑна ҫавӑрма влаҫпа халӑх пӗр чӗлхеллӗ пулни кирлӗ. Чӑваш Ен пуласлӑхӗ ятпа иртекен «Форсайт» сесси кунта пысӑк пулӑшу кӳме пултарать. Чӑваш Республики ҫынни пулнипе те, Чӑваш Республикин Патшалӑх Совечӗн депутачӗ пулнӑ пирки, комитет председателӗ пулнӑ пирки ҫав тери усӑллӑ. Эп кунта ытти ҫынсен чунӗнче, пуҫӗнче мӗнле шухӑшсем пулнине, мӗнле сӗневсем пирӗн пурнӑҫа улӑштармалли сӗневсем, ҫавсене эп тоже илтетӗп, ӗҫре малалла усӑ курма тӑрӑшатӑп. Хӑшӗ-пӗришӗн тӗлленме япаласемпе пулӑмсем хӑйсен пахалӑхӗпе пӗлтерӗшне ҫак тӗлпулура ҫирӗплетме пултарсан 2030-мӗш ҫулчченех пирӗн пурнӑҫа кӗме пултарӗҫ. Коммерцисӗр организацисен иккӗмӗш форумӗ «Форсайт» сессийӗ евӗр иртрӗ. «Форсайт» малашлӑха тинкерни тенине пӗлтерет. Ку ен Раҫҫейре 2011-мӗш ҫулта ҫуралнӑ. Ҫулталӑкран вӑл Чӑваш Ене те ҫитнӗ. Ун чухне палӑртнӑ проектсенчен вӑтӑрӑшне пурнӑҫлама пуҫланӑ та. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов.